tuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a inimi mu, balayan mu, O Ginu, keka yang papayapan, keka palabungan, keka pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Iti pu ing kekatamung munang aldo ning kekatamung pamagnobena, parangal king kekatamung pamagdebosyun king Sagradong Pusu nang Jesus. Sisian tala ing kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang malam kareng kalulu at alang kupas, inganakan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang uliran ning kapagkumbaban at katapatan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pasikan a lub, bang atukyan mi la reng kautusan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, dungawan mi ing kekang balayan, king oras na ning karelang pamangailangan, uling ikang bukud pagmulan ning kapayapan. Pagkalub mu sana kekami ing dignidad a mibabuklud karing maluka king espiritu, at ipakit mu kekami ing degula ning kayausan sumuyu, ba king makapakirake king kapayapan nang Kristo a midaun king bie na, king pamanyuyu karing sabla. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, tandanan yu iti, ing manasik ditak, mupul yang ditak. At ing manasik naman dakal, mupul yang dakal. Ing balang katau, sukat yang munye agpang king inari na king lub na. Laus a lub at e mapipilit, uling ing Dios, buri na ing kusang pamagkaloob. Arapat na ning Dios ing dinan na kong labis-labis, maygit king kekong pamangailangan, bang atin kayung agamit para karing sarili yu at king aliwa pang pamanyapat yung mayap. Antimo ing sasabian ning kasulatan, meging malam ya king pakakalulu ing keyang ganaka, manatili kapilan man. Ing Dios a babie karing bining tanam ning manasik at king tinape a pangan na, ya naman ing munye bini kekayu, at parangalan ne iti ban mamungan dakal king kekong mayap a pilubluban. Parakalan na kayu pibandian karing sablang bage, ban lalu kayung makasaup karing dakal, king anti kaniting kaparalanan, dakal la ring pasalamat king Dios, uli na ning kasaupan a idala yu karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu, karing kautusan na matulang tutupad, ding anak na maging mayupaya la keti sulip, minwal la kapilan man ding kayang anak. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Minawa ya ing keyang pamilya at lawan pibandian at saganang kabiayan, maging keya kapilan man. Uling ing sala saslag para karing taung banal, karing maganakang mapaglunus at makatuliran. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Makabuklat ya gamat at karing pakakalulu, mapanyapat yang mayap, manatili kapilan man, ing mayap nang pilubluban, maging mayupaya ya at miparangalan. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Itamu ngan pu. Ding amanu mu, o Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu sala kareng mata ku. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Jesus ngana kareng kayang alagad, ingatan yu ing e magparangalan arap ning balen king nanumang dapat yung mayap, para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenaing pangablas king Ibpa yung atsu banua. Inya nung maglimus kayu king metung a taung pakakalulu, e yu gagawang maragul a bage. Makanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Dapot, nung maglimus ko pin, daptan yu ita sanang agyang ing matalik yung diling kakaluguran, e na abalu bang manatiling makalihim. Ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan makalihim, ablasan na kayu. Nung manalangin na ko man, e yu apusan ding ipokrita. Maburi lang tatalakad at manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan, bang keta akit da la ring sablang tau. Sabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Dapot ikayu, nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul at manalangin kayu king Ibpa yung e mayakit. Ing kekong Ibpa a manakit king sablang daraptan yung makalihim ing mablas kekayu. Neng magayunu kayu, e ko maslam a lupang kawangis da ring ipokrita. Lakad-lakad lupang danupan, bang keta abalu da ring sablang tau na magayunu la pin. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas ning pamagayunu. Nung maganuyu kayu, manimu kayu at manyukle miyamas-amas, kanita e ra balu reng aliwa nung ikayu magayunu kayu. Bukud mu ing Ibpa yung atsu banua, yang makibalu king Ibpang manakit king daraptan mung makalihim, ing mablas keka. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu. At itamu pu ing mumuna nang aldo ning kekatamu pung pamagnobena king pung Sagradong Pusu na ning Ginu. Pakitang tau. Deng tau pu ngeni mahilig lang pakitang tau. Kaya atin kanung mentality ngeni, inausan dang uploaded mentality. Nanu ya pu ing uploaded mentality nga iti? Deng tau ngeni, itang potang mengan ya, letratuan na ing pengan na, at saka na i-upload. O kaya, nung munta ya king metung a lugar, pagpaletratu ya at i-upload na iti. O kaya pu, ne, sinimba ya. mag-selfie ya, natu kilub ning pisamban, at potang kay kanita, i-upload ne iti king keya pung Facebook, king keyang Instagram, o nanu man pung social media account na. Balu yu pu, bakit kanu iting mentalidad da ring tau ngeni? Kasi deng tau ngeni, buri da, papakit lang parati. Papakit lang parati, kareng kakaluguran da, kareng kakilala da, o kaya pu kakareng friends da, king pung social media. At sabian da pu, ini kanung uploaded mentality nga iti, metung ne pu kanung psychosis. Nang buri nung sabian ning psychosis, metung ne pu kanung psychological defect. Especially, kareng pung anak o kareng pung kayanakan. Bakit? Kasi pu, reng palang kayanakan, potang mig-upload la king karelang social media account, nanung pantunan da? Lalwen da la nung pilan la reng karelang likes. Istu ita ya na. Lalawen da nung pilan la reng karelang heart. Lalawen da nung pilan la retang karelang thumbs up. O kaya lalawen da nung pilan la retang karelang smiley. O kaya retang karelang emojis. Pota palang, ditak la pala ikwang likes, o kaya ditak la ikwang views, madidepress la pala. Ne? Kaya one cause of depression, especially kareng anak ngeni, yapin pu, bibilangan da la nung ninu reng tatanggap karela potang atin lang i-upload king karelang social media account. Kaya pu, deng tau ngeni, mahilig lang pakitang tau. Pero ing Dios, sabian na kekatamu, kekatang ebanghelyu, e ka mu pakitang tau, nune ika pakitang Dios ka. Ne? Bakit pu pakitang Dios? Nung dimdam taya ing kekatamung ebanghelyu ngeni, dimdam ta ne iti anyang, palage yu kapilan? Nyang Holy Week, wali na Holy Week, nyang Ash Wednesday. Ne? Kasi, ining gospel ta ngeni, sambitlan na la retang atlung dapat a kabanalan. Lapin deta pung nanu la reti, ngana, neng maglimus ka, neng manalangin ka, neng mag-ayunu ka. So, reta pu retang atlung, ne, dapat a kabanalan. Kasanting da sana dete. Deteng atlung dapat a kabanalan a iti. Atin kang good intention, pero maling motivation. Kasi, ing good intention mu, maging banal ka, pero wrong motivation kasi buri mu pakitang tau mu e. Kaya nanung sinabi na ning Ginu, ngana, neng mag-ayunu ka, e mu pakiapusan deng ipokrita. Na lupa kung makalunus, ngana, manyukle kayu, ngana, at, o, manimu. Kasi ing Dios a manakit, yang mablas keka. Neng nganang, o, maglimus ka, ngana. O, e mu na panyabian, agyang kaninu man. Agyang ing wanan mung gamat o ing kaili mung gamat, e na balu, agyang matalik mung kakaliguran. E mu sabian kaya. E mu na patarpulin nung gagawa kang mayap. Uling ing Dios a manakit king lihim, ablasan na ka. Neng mangadi ka, ngana, o, e na mu pala sabian, e na ka munta king pisamban, e neng mangadi ka, ngana, king kaibuturan ning kekang pusu. Ne? Nya ing sabian na kekatamu, itang pamanalangin na sinsero ka king pamanalangin mu. Uling patse kaya na ning Ginu ing sinsero ka king pamanalangin mu, ablasan na ka. Kaya reni pung atlung bage ngareni, ila pin pu, e mu sana gagawan kalupa da reng ipokritu or ipokrita. Nanu buri nang sabian ning ipokritu? O, keta pung Greek word hypocrites, nanu buri nang sabian? Artista. Deng artista, biasa kang artista nung biasa kang nanu? Aliwa mung acting. Biasa kang artista, e mu itang biasa kang mag-acting. Nune, wa, ne Ate Cora. Biasa kang artista, nung ika, biasa kang magkunwari. At itangan pu, itangan pagkukunwari, e wari. Itangan artista tangan. Nya ita ing malungkut, artista tamu ngan alang pinikula. Mamamagartista tamu. Ne? Kaya iti sinabi ning Ginu kekatamu, nung gagawa kang mayap, o, nanu kanu ing atlung bage gawan mu? Mumuna, gawan mung maging sinsero ka. Coming from the heart. Manibatan king pusu. Ne? Kaya e mu na pamalita karing aliwa pa. Nune, manibatan king pusu, ing pung gawang kabanalan. Kadwa, ing gawang kabanalan, ya pin itang sekretu. Ika, ampo ing Dios mu ing mikibalu. Uling ninung mablas keka? Aliwa naman deng taung manakit. Nune ing mablas kekatamu, ya pin ing Dios a manakit king lihim na kabanalan gagawan tamu. Ne? Kaya pu, itang gawa tang kabanalan, makalihim. At katlu, o, potang gawa tang kabanalan, dapat parati tamung maka-smile. Kasi, neng kai, banal ka, pero nakalungkut lupa. Grumpy looking. O, kasanting ning kekatang mumunang pamamasa, nanung sinabi na kekatamung San Pablo kekatamu ngana? O, deng, ana, e ke balu king Kapampangan. Ing sinabi na, "Blessed are those cheerful giver." Ne? Nung kanung mamie ka, dapat masaya ka. Kaya ing sinabi na kekatamu king kekatang mumunang pamamasa, ing manasak ditak, mupul yang ditak, at ing manisak dakal, mupul yang dakal. Ing balang katau, sukat yang munye agpang king inari na king lub na, laus a lub at e mapipilit. Uling ing Dios, buri na lang kusang pagkalub kareng taung masayang mamie kareng aliwa. Kaya ing kabanalan, e pu lungkut. Ing kabanalan, e malalam a, e pu maslam a lupa. Ne? Nune ing tutung taung banal, parati yang masaya. Cheerful giver ya. At ing Dios yang mablas kekatamu, king kekatamung pamag-cheerful giver. Kaya pu ing kabanalan, ne? Aliwa mu itang mapangadi ka, mapanyimba ka. Nune, kareng gagawan tamung kabanalan, wa, importante la reti, pero dapat sinsero tamu. O dapat itamu gawan taya iti sikretu. At dapat itamu parati tang maka-smile. Ne? At kanita, ing dapat tang kabanalan, iti e mu kabud pakitang tau, nune iti pakita yang Dios. Pakamalung kung anak ning Dios, king saguling pinandit kalingwan ta na la reng e binang maulagang bage-bage keti king yatu, iangat ta la reng katang pusu king Ibpa, king atsu banua, king Ginung Jesus a kapatad tamu, at king Espiritu a talapamie-bie. Kaybat ning balang kayadwanan, nga tang manalangin, Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Itangan pu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para kareng sablang anak ning Dios a mebinyag king lagyu ning Santisima Trinidad, manatili la sanang tapat tutupad king batas nang Kristo at mika kamalayan king alang kupas nang pamag-atyu ning Santisima Trinidad, kapamilatan ning grasyang kabanal-banalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para kareng intensyon ning kekatang pakamalan a Papa, ing makaigpa nang kapigaganakan kareng kalulu at kapatad, maging personal ta sanang kapigaganakan kareng sablang aldo ning bie tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para kareng sablang padre ning pamilya, kambe ning masapsap a lugud, itanam da ing kareng sabla rang anak king lugud ning Dios, at nung kenu, ila mipakatawan para karing karelang anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para kekatamu ngang makatipun keti, ilele ta pa mu ing kekatang letyan at ketasan, mabiasa tamung mikakalugud at maging ganap a komunidad ning lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Yabe tala kareng panalangin tamu ing kapagnasan nang Richard ampo i Chona Yumul. At ing kekatamung sariling kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, uling Ibpa ra ka, bibili ming sabla ming pamangailangan keka. Kapamilatan ning kekang Espiritu, alilan mu sana ring mangasias ming pusu king pusu mung pakamalan mung Anak, ing Ginu mi Jesucristo, angga man king alang angga. Amen. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Puri ing Dios, mete sikluban, kekang kayapan tinggap mi iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios kapilan man. Bunga ning pagal isip at lugud, tawan mung mata. Puri ing Dios, mete sikluban, kekang kayapan tinggap mi ya iting alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Puri ing Dios kapilan man. Tawan mung karapat-dapat, tanggapan mu, Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu ring panalangin ning kekang balayan, tanggapan mu sana reting kekaming ain, ing pamanyamba ning balang metung kekami ngeni, magdala na ke sanang kaligtasan para king sabla. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kekang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu Dios a mayupaya, mitmu ing banua ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Yang ini ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu ning kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie, ampo reng sablang miangu na bie. Panalangin tala pu ngeni ring atang kaluguran a miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Keni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekata ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Talakad na kayu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tairan no sana niting Eukaristiyang pigkalub mu kekami, ing kekeng kaisipan at pangimut, antabayanan na ke sana at itaguyud king Espiritu mu kareng turu at pamamaralan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Bukas pu ing misa tamu, abak ya, 6:30 a.m. para king nobena tamu king Sagradong Pusu nang Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mie tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among.